بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чохь хьадис хьаоьцуш дара вай, ламаза чохь долуш долу доӀанаш дуьйцуш дара кху рукуӀехь, сужудехь, аттахьият дешначул тӀаьхьа деша йиш йолуш долу, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу доӀанаш. Ткъа вайна ма-хаъара, цхьаболу Ӏеламнаха, имам Ахьмад санна болчара, имам Ахьмадан мазхӀаб ду иза, цара Делан Элчанера деана долу доӀий бен деша мага ца до фарз ламазгахь. Фарз ламазгахьа Делан Элчанера деана долу доӀа бен деша мага ца до цара. Муьлх-муьлха доӀа дан мага ца до цара, имам Ахьмада, амма кхиболчара, имам ШафиӀи, кхечара Ӏарбу маттахь хилчахьана мега олу иза. Муха делахь, Делан Элчангара шорта доӀанаш деана, хӀун ала гӀерта вай, Делан Элчангара шорта доӀанаш деана, и вайна тоам болуш долу, чӀогӀа долуш, маьӀна долуш, дуккха а Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деана. ДоӀанаш вай хьалха цхьа-шиъ доӀа хьаийцира хӀинца, 120-гӀа долу хьадис ду яра, Ӏайшатигара деана, ما صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ӏайшас олу, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я сурат, Наср сурат вахьдуьрсанчул тӀаьхьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин цхьа доӀа дан волавелира бах цо. И цо хьадуьйцу цо, и доӀа муьлха доӀа дара. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي олуш доӀа ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен рукуӀехь, сужудехь а, и доӀа дита ма ца дитира бах цо. Яра ая, я сурат вахьдуьрсинчул тӀаьхьа. Вайна ма-хаъара, إذا جاء نصر الله والفتح, иза тӀаьххьара Делан Элчанна тӀе вахьдуьрсина суратех сурат ду иза, إذا جاء نصر الله والفتح, хьайна толам хьабеанчу хенахь, Дала хьайна хьадиллинчу хенахь, Макка хьайиллинчу хенахь бохург ду-кх иза. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Хьайна нах гинчу хенахь дин чу бохуш, теттина, тобанашца дин чу бохуш, хьайна нах гинчул тӀаьхьа Дала олу-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك، فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. Я доӀа ду иза. فسبح بحمد ربك, хьайн АллахӀа цӀанве ахь, субхьаналлахӀ олуш. واستغفره, гечдар деха ахь хьайна. إنه كان توابا. Баккъалла а тоба деш верг вара хьуна иза, тоба къобалдеш верг вара хьуна иза. АллахӀ Дала сурат вахьдорса амар ду кху юкъахьа, хьайна толам беаний гама гиннехьа, хьуна хоийла, и хьан Ӏожалла герга яхана зама юй хоийла хьуна бохург ду иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, я аят, я сурат вахьдуьрсича вилхана, кхетта иза яра, Делан Элчанна тӀаьххьара дуьрсина суратех сурат дуй кхетта иза. Делан Элча дукха ца Ӏаш дӀакхелхар вуй кхетта иза. ТӀаккха Дала цуьнга хьайна дӀаверза кечам бе бохург дуй кхетта иза. И цундела Дала аьлла-кх цуьнга: فسبح بحمد ربك, хьайна сийлахь волчу АллахӀ Дала делла ниӀматан, хьан дин дӀакхачадарна, ахь аманат дӀакхачадарна, и нах дин чу бахкарна АллахӀ хастам бе ахь. АллахӀ хастам бе ахь, субхьаналлахӀ аларца. واستغفره, хьайна гечдар деха ахьа къиношаха, إنه كان توابا. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Ӏайшата олу-кх, и сурат вахьдуьрсинчул тӀаьхьа, и сурат вахьдуьрсинчул тӀаьхьа Делан Элчано я доӀа дита ма ца дитира, шен рукуӀехь, шен сужудехьа, ламазехь волчу хенахь деш хилла-кх цо иза. سبحانك اللهم, баккъалла а ма цӀена ву-кх хьо, сийлахь волу АллахӀ. ربنا وبحمدك, тхан Дела а вара хьо, тхан Эла а вара хьо, хастам бу-кх хьуна. اللهم اغفر لي, гечде суна, аьлла, доӀа ду иза. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. ТӀаккха кхечу риваятгахь деана Муслим чохьа, окху хьадисгахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сужудехь, рукуӀехь дуккха а доьшура и доӀа аьлла. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дика масал гойтан вайн. Дика масал гойтан, и АллахӀа хаста муха веза, АллахӀе гечдар муха деха деза, АллахӀе хьестал муха веза, АллахӀ ваза муха веза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дика хила долу, цӀена хила долу суннатгахь гойтан вайн, цундела вайгара вай цхьа а хӀуманаш тӀедетта дезаш, вайгара цхьа хӀуманаш придумать дан дезаш хӀума дац вай. АлхьамдулиллахӀ, вай дин ду, дин чохь массо а тайпа хьадеана ду, Ӏибадат дан луучунна чаккхе йоцу Ӏибадат ду. Ӏуьйранна шен бӀаьргаш хьаделларца, шен бӀаьргаш дӀакъовлаллалца дийнахьа и ди дӀадуьззина Ӏибадат ду цунна дезахь. Ди дӀадуьззина Ӏибадат ду цунна, чу волуш, ара волуш, ваха хууш, хьалагӀоттуш, дӀавуьжуш, самаволуш, ламаз оьцуш, ламаз эцваьлча, ламаз деш, ламаз динчул тӀаьхьа, ламаз дечу хенахь, ара волуш, чу волуш, маьждиг чу воьдуш, маьждиг чуьра ара волуш, ша мел долу ди, ша мел долу ди, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена хилла долу зикр ду. ЦӀена хилла долу зикр ду, цӀена хилла долу суннат ду. Оцу мел долу суннатчех букъ тухий цхьа хӀуманаш леладо наха, вирдаш ду бохуш, кхидерг ду бохуш, мел долу оцу хӀуманах букъ тухий. ТӀаккха Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вирд ду иза. Делан Элчан вирд ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано вирд боху хӀун ду? Цхьа массо а хенахь тӀе а лаьцна лелийна долу Ӏибадат ду иза. Шена тӀе а лаьцна лелийна долу Ӏибадат. Делан Элчано вайна дитина Ӏибадат ду иза. Делан Элчано лелийна, Делан Элчано леладе баьхна, Делан Элчано ала баьхна, вай «СубхьаналлахӀ» ала аьлла баьӀуза, «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀу, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир» ала баьхна баьӀуза, «АстагӀфируллахӀ» ала баьхна баьӀуза. ТӀаккха шорта ма дай вайн Ӏибадаташ, вайгара вайга тӀе ца диттича а, вай ма-аллара, вай боккъалла а Делан Элчан суннат дезаш долуш, Дала бохуш долу, Делан Къуръан дезаш долуш, Делан Элчан суннат дезаш долуш вай хилча, вайн Ӏибадат шорта ду. Ӏибадат шорта ду, «Ал-йовма акмалту лакум динакум», аьлла кхин а тӀехула тӀе сийлахь волчу АллахӀ Дала, тахана ша шуна и дин дӀакхачийна шуна аьлла. Тахана ша кхочушдина шуна и дин, «ва атмамту Ӏалайкум ниӀмати», ша шен ниӀмат дӀакхачийна шуна, «ва радиту лакумул ислама дина», ша реза а волуш ислам дин дӀаделла шуна боху Дала. И цул тӀаьхьа вайн цхьа а совнах даьккхина хӀума оьшуш дац. Делан Элчан суннатех совваьлла и оьшуш цхьа а хӀума а дац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума тӀеюхучу хенахь, хӀума охьайоккхучу хенахь, ламаз эца воьдучу хенахь, ара воьдучу хенахь, ара вахана ваьллачул тӀаьхьа, массо а тайпа АллахӀ хьахош, массо а меттехь зикр ду. ТӀаккха адамийн, бусалба стаге Делан Элчан суннатехь иза хилча, Делан Элчан суннат цунна дукха дезаш хилча, цунна мотт массо а хенахь Дела хьахор хир бу цунна. Дела хьахор хир бу цунна, чу волуш, ара волуш, шен мел долу дахар, мотт Дела хьахор хир ду-кх цунна, мотт тӀеда хир бу-кх цунна, Делан Элчано ма-аллара, шайн ла илахӀа иллаллахӀ аларца, зикранца тӀеда битайша шайн мотт аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вайна довза деза и суннат. Хьуна девзаш ца хилча, хьоьга иза лелалур дац. И Делан Элчан вирд хьуна девзаш ца хилча, хьоьга иза лелалур дац. Цундела бӀаьргметтиг хила веза бусалба стаг. Делан Элчан суннат деза бохуш верг. Делан Элчан суннатехь ву со бохуш, маж дӀа а яхийтина, чохь вижина Ӏилла ламаз хенаш а яхийтча, вижина Ӏиллича ца волу бусалба стаг. Ша суннатехь ву бохуш, цхьаболчарна ша суннатехь ву аьлча, шен ялсаманин неӀарш хьаеллал моьтту. Бакъ дац иза, Ӏибадат дан деза. Ӏибадат Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен когаш бесталц Ӏибадат дина, шен оцу когаш бухахь мозолаш йовллалц Ӏибадат дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Афала акуну Ӏабдан шакура», бохуш. Хастам беш лай хир вац со сайн Делан, оццул суна дика дина хилча бохуш, Делан Элчано Ӏибадат дина ша, дӀадахана тӀедогӀур долу къиношна шен гечдина долуш. Цундела вай къахьега дезаш ду. Къахьега дезаш ду хьалла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана цхьаъ гӀур вац ша йина йолу Ӏамалца ялсамани чу, ша гӀур вац аьлла цо. Ша гӀур вац АллахӀан къинхетам ца хилахь. Цундела АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш Ӏибадат дан дезаш ду вай, бахьанаш лело дезаш ду вай. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца ша цхьаъ веш хилла волу, шена Ӏибадат деш хилла болу лайш ялсамани чу буьгур бу, цу тӀехь вай шеко яц. ТӀаккха хьадискахь вайна билгал долу и зикар, ламаз чохь, рукуӀехь, сужудехь, Делан Элчано Дела хьахош хилла, и дуьӀанаш деш хилла, и дуьӀанаш дан дезаш хилар, АллахӀе хьасталла везаш хилар. ТӀаккха и вайна билгал долу Делан Элчан дин дӀакхачийначу хенахь Дала, АллахӀ цуьнга «СубхьаналлахӀ» ала аьлла, «АстагӀфируллахӀ» ала аьлла. Цундела муьлхха Ӏибадат делахь, муьлхха хьан гӀуллакх делахь а, «СубхьанакаллахӀумма раббана ва бихьамдик» алар суннат ду иза. Шен гӀуллакх дӀадирзинчул тӀаьхьа, АллахӀ шен хастам беллачул тӀаьхьа, АллахӀ шен ниӀмат деллачул тӀаьхьа, муьлххачу метте ала йиш йолуш ду: «СубхьанакаллахӀумма раббана ва бихьамдик». Даже хьо ламаз дина ваьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн суннат дитина: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ» олу ахьа, хьо ламаз дина вала ма ваьллехь. ХӀунда олуш ду иза? И «астагӀфируллахӀ» обычно къа латийначул тӀаьхьа олуш ма дуй иза. Амма кхуза хьокъехь, кхузахь хӀунда деана иза ламаз динчул тӀаьхьа? Оцу ламазехь хьоьгара цхьа гӀалат даьллехь, хьоьгара цхьа гӀопалалла яьллехь, иза дӀакъовлуш деш ду и «астагӀфируллахӀ». Соьгара яьлла йолу ледарлона оцу ламазгахь аса йина йолу ойланаш, кхидерг, цунна олуш ду иза «астагӀфируллахӀ» ламаз винчул тӀаьхьа. Цундела вай къахьега дезаш хьал ду, вай къахьега дезаш хьал ду, вай Делан Элчан суннатана тӀаьхьадаза дезаш хьал ду вай. ТӀаккха дуьӀа къобал хилийта, АллахӀ хасто веза вайна ма хаьара, вай хьалха а дийцира иза, Делан Элчанна салават дилла деза, дуьӀа къобал хила билгалонаш уьш ю, да АллахӀ хастор, волалучу хенахь дуьӀа дан, Делан Элчанна салават диллар. ТӀаккха окху хьадисгахь вайн билгал долу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша элча волушехь, шен мел долу къиношна гечдина ша волушехь, мел чӀогӀа бӀаьрг мациг хилла иза, Ӏибадат тӀехь мел чӀогӀа къахьоьгуш хилла цо, и шега АллахӀа дина долу амар мел кӀезиг делахь, иза мел чӀогӀа кхочушдеш хилла цо. Мел чӀогӀа кхочуш, хӀора ламазехь доьшуш хилла цо иза. ХӀора ламазехь доьшуш хилла цо иза, цхьа Ӏуза дешча, цо кхочушдина хир дара АллахӀан амар, ну, хӀора ламазехь доьшуш хилла цо иза. Цундела ас истигъфари дозалла билгал долу окху хьадисгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллари, АллахӀа диггур дукха дезачарах Ӏибадат ду ал-истигъфар. ТӀаккха истигъфара бакъияту салихьат ду, уггар деза хила долчу зикраш юкъа догӀуш ду иза. ТӀаккха цундела вай Делан Элчан суннат тӀехь даза деза вай, Делан Элчан суннат тӀехь даза деза вай, Делан Элчан дуьӀанаш хьаэца деза вай, Делан Элчано ма-дарри ламаз дан деза вай. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла, «كما رأيتموني أصلي», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша ма-дарра, ша шуна ма-гарри ламаз даш, дейша и ламаз, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчан и ламаз хьаэца дезаш ду вай. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс олу окху хьадиса шархь дечу хенахь, цо олу, тӀаккха Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, салам деллачул тӀаьхьа цо дуьӀанаш даш хилла аьлла деана дац, куьйгаш хьалаайдина цо дуьӀа даш хилла аьлла деана дац, олу цо. ХӀунда аьлча дукхах долу и дуьӀанаш, ламазца доьзна долу дуьӀанаш, ламаз чохь деана бах цо, рукуӀехь деана, сужудехь деана, аттахь дешначул тӀаьхьа деана, ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа деана, дӀа ма диркинехь. Уьш мел даш дуьӀанаш ма дай уьш. И дукхах долу деана долу, мел долу деана долу дуьӀа ламаз чохь деана ду бах цо. Ламаз динчул тӀаьхьа деана дуьӀа дан а дац. Иза деанарг тасбихь ду, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, Аятал Курси, кхидерг, Фалакъ, Нас, уьш ду деана. И вирд ду деана, амма дуьӀанаш дац бах цо, ламаз динчул тӀаьхьа деана дуьӀанаш дац. Илла-билла дуьӀа куьйгаш хьалаайдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа дуьӀа даш хилла аьлла меттиг беана бац бах цо. Амма куьйгаш хьалаайдаш хилла Делан Элчано наггахь. Масалан, шега дуьӀа де аьлча хьалаайдаш хилла цо, масалан, тӀаккха Абу Дауд чохь ма-дарри, цунна тӀе нах тӀе баьхкина, дуьӀа ден шайн къоман аьлла, цо куьйгаш хьалаайдина дуьӀа дина цо. ТӀаккха хьаьж дечу хенахь Ӏарафатехь цӀелла ден ши куьг хьалаайдина, делкъан дуьйна дахь малх чу буззалц леттира аьлла деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха юха Делан Элчанера деана хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله ليستحيي أن يرفع العبد يديه إليه فيردهما خائبتين». ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду: АллахӀана эхь хета шуна лайно шен ши куьг хьалаайдина, цуьнга деха а дехна, цунна жоп ца луш и шиъ юхадерзийта аьлла, Делан Элчанера хьадис ду. Абу Дауд чохь, Тирмизи чохь деана хьадис ду. ТӀаккха яра вайн билгало ю куьйгаш хьалаайдина дуьӀа дан мегаш хилар. Цхьаболчара дуьйцу куьйгаш хьалаайдина дуьӀа дар бидӀат ду бохуш. БидӀат дац иза. Ну, массо а хенахь ламаз тӀехь цо иза даш хилча хила мега цунах бидӀат. Цундела аслунгахьа куьйгаш хьалаайдина дуьӀа ламаз дан мегаш ду, вай дуьӀа дан мегаш ду куьйгаш хьалаайдина. Амма иштта билгал яьккхина меттиг яц, муьлххачу хенахь дан йиш ю иза. Вочу хенахь, вогӀучу хенахь, чохь валахь, арахь валахь, хьаьж деш валахь, миччахь валахь, куьйгаш хьалаайдина дуьӀа дан мегаш ду. Амма массо а хенахь и ламаз дина ма ваьллехь куьйгаш хьалаайдина дуьӀа дар иза, и меттиг ахь вуйдилийтича, массо а хенахь лелош хилча, иза тем более хьуна суннат ду моьттуш хилча, тӀаккха цунах бидӀат хила мега. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.